Donal, anao kony tsisy tagnantsonantso za na SMS tsy azo, tsy magnandefa rappel moi, anao mavontsy. Anao mo olo mizafagna za. Vola jiaby namenanao matsita anao. Anao ny olo tokony nagnantso za satria anao misy vola zegny. Avakeky telefôny nafa tsara napetraka anao amina, raha indesinao magnaraka anao fô. Ino mafiaveranao za ty vady sa gadra? Malahelo vadinao aby magnandefa SMS amin'ny telefôny ty manao. Io aby telefôny tsy manjarinao zegny. Areza pisinata agnatin'izy ty. Very, folopolaky tagny, narioko faty za tsy aefa. Elina, za tsy tia aminao Anao koa fa tsy tia za, volagna aminany marigna atsika misaraka, tsisy maratra. Zegny. Mbô tsy sangianao zegny, anao matoky za mangataka vola aminao za ty koa mbô miasa. Ha? Zegny vavanao. Ahitazy anao manomboko niany. Tsy ahoako zegny. Anao fa koa manamby tamiza fô za tsy manamby tamby anao Okay, tsy magnino. Vita izy koa karanjegny edy agnanaovanao azy. Tsy fanambitamby baka zay. Anao tsy mahita viavy tsara karaha za ty eky Donal. Zegny ma izy mampidendegny anao karaha mosindro vaky. Ary tsara ho anao fa tsy anambady tare tsara za fô manambady olo misy fagnahy. Avake olo mahay tiavin'olo.